Nesa dwi'n wedi drafod beirniadaeth phase 3 o'r gystadleuaeth Unol Trwy Gerdd a Zara a Megan oedd yn cystadlu. Atgofion I mi ar awel fwyn. Rhyw ddydd breuddwyd iafan y sir a deffro lle mae'r awel byr fel A dwi am roed ail I Megan. Oedd o'n gystadleuaeth agos iawn. Oedd y gân yma yn dewis hyfryd iawn, a dwi mor falch bod ti wedi dewis cân allan o Sioe Gerdd Cymraeg, Megan. Mae gen ti lais unigryw hyfryd efo'r gallu I fod yn gynnil, ond hefyd mae gen ti, allai ddeud, hefo mwy o ddatblygu, mae dy lais di'n mynd I fod yn andros o bwerus. Ond y lot o gyffyrddiadau eiddfed iawn yn y mynegiant, ond ti'n dall stori really cool. A dwi'n meddwl se ambell iair yn gallu cael chydig bach mwy o wmff tu ôl I fo. So, fatha gwter, fi oedd honno yn y gwter. Just really, paid o bod ofyn mynd amdan y geiriau yna, paid o bod ofyn canu'n hyll, dwi'n meddwl. Achos mae'r gân yma yn... Ia, cofio bod y cymeriad yn flin, yn ogystal a bod yn drist, a chwarae o gwmpas efo gwthio hynna a gweld be di'r emosiynau gwahanol sgyn y cymeriad yma yn y gân a arbrofi efo hynna. A hefyd, cofio lein ola, cofio teimlo fod y daith yn ddiben draw. Cofio mae yna reswm am hwnna I ailadrodd, a mae fyny ti benderfynu be di'r reswm, ond pam bod o'n cael ei ailadrodd a beth I wneud yn wahanol pam mae'n cael ei ganu eto. Bob tro mae yna lein yn cael ei ailadrodd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig meddwl am y rheswm a tudur rhywbeth gwahanol iddo fo'r ail dro mwyn cadw diddordeb mewn ffordd. Ond nes I wir fwynhau'r perfformiad a dwi'n gwybod fyddai'n gweld ti'n perfformio ar y lwyfan yn fuan, felly dal ati a dwi'n rili edrych ymlaen I weld mwy ohono ti yn y dyfodol. Wedyn, llongyfarchiadau I Zara am gipio'r wobr gynta. O gen ti lais cynnes iawn dros ben, a oedd y dewis o gân yma'n addas iawn yn gweddu dy lais i'r dim. Mae gen ti ansawdd hyfryd dros cwmpad y llais I gyd. Ti'n amlwg wedi gweithio ar y llais top a'r llais isel. Ti'n naturiol iawn ydi stori. O'na lawer o gyffyrddiadau effeithiol, enghraifft ar y gair dryslyd, a hefyd ar y gair llon, a'r newid mewn ffocws, oedd ti'n defnyddio dylygyd I ffocysu'r stori mewn llefydd gwahanol, gan hynny'n lyflu. Mae gen ti wein hyfryd, a dwi'n falch iawn bod ti wedi defnyddio fo fel wyt ti. Falle bod y le I amrywio ar dynamics chydig bach fwy, enghraifft yn y pont. Dwi'n meddwl sy'n gallu amrywio yr dynamics a falle, dod ar rhyw fath o egni gwahanol ar hwnna. Oedd y nodyn uchel yn hyfryd ar canaf yn yr adran yma. A dwi'n meddwl fod y perfformiad wedi gweithio'n rili da achos y gonestrwydd a pha mor gynnil oedd ti. A dwi'n hoffi bod ti'n deud y stori in the moment fel bod o'n digwydd rwan yn hytrach na edrych nôl. Felly, llongyfarchiadau i'r ddwy ohonoch chi am gystadleuaeth mor agos a llongyfarchiadau I Zara am ddod yn gyntaf. Diolch yn fawr.